Бұл ролик интернет жайлы емес. Бұл мүмкіндіктер жайлы. Дәлірек айтсақ, мүмкіндіктердің жоқтығы туралы. Білім алу мен байланыс орнату мүмкіндігінің жоқтығы. Өмірден өз орныңды таба алмау. Кедейліктен шыға алмау. Бұл ролик интернет жайлы емес. Десек те біз Қазақ Телекомда еліміздің ең шалғай ауылдарына интернетті жеткізу үшін, оған қоса өзге де мүмкіндіктерге жол ашу үшін бар күшімізді салып келеміз.